Congregación Guernica Guaraní, ome'ẽ enterovéape peteĩ maitei. Ko este día jareko pe segundo día ajépa pe aty presencial ha javy'aiterei jadisfruta. Ha avei oĩhína por medio de Zoom, ikatu avei ajépa ñande hermanokuéra oparticipa avei ha persona oĩséva ko atýpe ha enterovépe ñeme'ẽ maitei. Ko'ág̃a ñañepyrũ hag̃ua hendápe, poromokyre'ỹ ikatumíramo ñañembo'ymi hag̃ua ha japurahéita pe cántico 90, ñañeha'ãkena ñañomokyre'ỹ basado en Hechos, en Hebreo, capítulo 10, el versículo 24 y 25. Ñahendu pe purahéi ha upe ñañembo'éta ñañepyrũ hag̃ua ko aty. Ñañembo'e. Ore Ru Jehová, roagradecente de ko este día, ko oportunidad roguerekóvare Jehová, ikatu hag̃ua romomba'eguasu ndéve umi ore comentario rupive, ha avei Jehová umi mba'e roaprendéva hína oreipytyvõta ko este día, roime hag̃ua en unidad Jehová a nivel mundial nde pueblo ramo, ha ikatu hag̃uáicha reñe'ẽrendu ndéve Jehová ndeipotaháicha. Roikuaáke Jehová nde ra'y ogoverna potaitéma ko yvy. De hecho, og̃uahẽ ko tiempo Jehová, rohechaukahápe mba'eichaitépa rojerovia pe sacrificio ojapo va'ekuére ha mba'éichapa rovalora. Upévare rojerure avei nde roipytyvõmi hag̃ua Jehová, roĩ hag̃ua preparado mente ha korasõ, ha péicha ikatu hag̃uáicha roaprecia hendápe porã Jehová pe sacrificio. Rojerure ndéve nde Espíritu Santo ko atýpe umi hermano-pe g̃uarã avei orekóta aparte, ikatu hag̃uáicha ohechaikai Jehová ke ha'eha peteĩ servicio sagrado, ome'ẽ hag̃ua nde Jehová de la mejor manera ha py'aguapýpe porãnte, ha upévare Jehová rojerure nde roipytyvõ hag̃ua enterovévape rodisfruta hag̃ua ko aty. Rojerure nde ore hermano-kuérare ndaikatúiva ou, oĩva hína por medio. nde plataforma virtual, Jehová. Ebendecimi hag̃ua umi esfuerzo ojapóva hikuái avei ha peteĩchapánte enterove roñealimenta hag̃ua en sentido espiritual. Roheja nde pópe ko aty, rojore ne tĩ perdón, ha nde Ra'y Jesucristo rérape oñemoja nde renondépe ha ro'e nde amén, Jehová. Ko este día jaguereko mbohapy aty, tesoro oĩva Ñandejára Ñe'ẽme, upéi jareko ñambo'e porãve hag̃ua peteĩ escuela estudiantil jareko ñande testigo de Jehová a nivel mundial ñandekapacitáva ñaporombo'e porã hag̃ua, ha upéi por última parte pe mbohapy atyha jareko jaiko cristiano teéicha ñamoĩ hag̃ua a prueba umi mba'e Jehová ñanembo'éva. Así que ko aty ñaneipytyvõta ára ha ára ñandekatupyryve hag̃ua en todos los aspectos. ¿Sí? Ñaestudiakuaa hag̃ua la Biblia, ñaporombo'ekuaa hag̃ua, ha avei ñaneipytyvõta ikatu hag̃uáicha umi mba'e ñaaprendéva ñamoĩ en práctica. Upévare pe primer parte, pe tesoro oĩva Ñandejára Ñe'ẽme, mba'épa rejapo va'erã ne amigokuéra rehehápe? Oĩ a cargo el hermano Joel Barrios. Ndépa ha'ese hína peteĩ buen amigo, peteĩ amigo ifiélva, oporopytyvõva. Ajépa enterove jaipota peichagua amigo ha ñande voi ha'ese peichagua amigo. Ajépa, un buen amigo. Bueno, mba'épa jajapo va'erã ñande amigo rehehápe ikatu hag̃uáicha ha'e hína peteĩ amigo verdadero, peteĩ amigo teete, angirũ teete. Bueno, ko pártepe jahecháta hína mbohapy mba'e ñanepytyvõtava ikatu hag̃uáicha ñande ha'e hína angirũ teete, amigo verdadero. Ha upearã ñahesa'ỹijóta pe amistad oiko va'ekue o oreko va'ekue rey David ha Jonatán. Upévare chemoirũmína jalemi hag̃ua pe primer mba'e ñaaprendéva Jonatángui. Primera de Samuel, capítulo 20, capítulo 20, versículo 1 ha 2. Upépe he'i, Upémarõ David odipara ha osẽ Nayótgui, oĩva Ramápe. Ha'e oho Jonatán rendápe ha he'i chupe, Mba'e mba'éiko che ajapo nde túare ajeve chejukase? Eréna chéve mba'épe afalla. Mba'e piko la che pekádo? Ha Jonatán he'i chupe, Anína ere vyrorei, avave nandejukamo'ãi. Che túa ningo siémpre omombe'upaite chéve la ojapótava. Mba'eve nomokañýi chehegui. Mba'ére gua'u ko'ág̃a nomombe'umo'ãi chéve la oimérõ ndejukase? Ha'éngo ndojapomo'ãi nderehe mba'eve. Jahecha ápe ke David oñeñandu vaieterei upe situasión ohasávare. Ajépa, oĩ vai ha'e. Ha mba'épa oikotevẽ? Álgien otrankilisáva chupe, ombopy'aguapýva. Ha upépe oĩ iñamígo, Jonatán. He'i chupe, Anína rejepy'apy, epyta trankílo, he'i. Ha he'i voi chupe, Che aikuaapaite hína, ha omombe'upaite chéve. Ha'e ombopy'aguapy chupe. Péva ha'e hína peteĩ amígo añetetéva ojapóva hína. Oñedesanimáramo, sapy'ánte ikatu ndajaikuaái mba'épa ja'éta térã jajapóta. Jaguerekóramo peteĩ amígo oñedesanimáva. Péro ikatu hína tuicha ñaipytyvõ ñane amígope jahasa jave tiémpo hendive. Ajépa, ani jaheja chupe hi'año. Ñaime hendivénte. Sapy'ánte ni natekotevẽi ni ja'e mba'eve. Ñahendúnte. Péva katuete omokyre'ỹta chupe. Ha pe imáhen ikatúva jahecha, jahecha hína peteĩ prueba ko mba'épe. Ajépa, peteĩ matrimonio ohendu hína, ajépa, pe hermano-pe, oiméne iñamígo hína, ha upéva otranquilisa chupe. Jahecha avei oguerekoha pe Biblia. Bueno, ikatu jalee chupe peteĩ texto bíblico ñandéve ñaneipytyvõ va'ekue. Bueno, ja'e chupe akompartise nendive ko texto. Chéve chepytyvõ. Katuete ndéve ikatu nepytyvõ avei. Upévare, che hermanokuéra, ñanemandu'áke, La iñimportantevéva hína ñaime ñane amigokuéra yképe, oikotevẽ jave ñanderehe. Péicha ñandehegui oikóta pe amígo térã pe angirũ he'íva Proverbios 17, 17, Peteĩ amígo verdadéro ha'e ningo ne ermáno oĩva nde ykére rehasa asy jave. Jepa enterovéva ha'ese hína upeichagua amígo. Peteĩ amígo verdadéro oĩva ñaiméva upépe ñane amígo ñanekotevẽ jave. Ñande upéicha jaipota ha ñande avei ikatu jajapo. Ambue mba'e ñaaprendéva, pe mokõiha mba'e ñaaprendéva pe amistad oguerekóva David ha Jonatán-gui, ha'e hína ke jepe ohasa asy hikuái umi mba'e ohasávare, dice que oavisa chupe ohechárõ ikatuha oike problema-pe. Bueno, ijetu'u jave la situación David ndive, mba'épa ojapo iñamígo? Oavisa chupe. Jahechamírõ upéva, Primera de Samuel, capítulo 20, versículo 12 ha 13. Jonatán he'i Davídpe, Ahura ndéve Jehová Israel Jára renondépe akumplitaha ko ha'étava. Ko'ẽrõ térã ko'ẽmbuérõ che añe'ẽta che túandi aikuaa hag̃ua la ojaposéva. Ha oimérõ ndorekói mba'eve ne kóntrape roavisáta. Péro oimérõ che túa ndejukase ha che namombe'úi ndéve upéva ikatu hag̃uáicha reho rekañy, upéicharõ Jehová tachekastiga el dóvle. Jehová toĩ nendive oĩ haguéicha che túa ndive. Jahecháke ko mba'épe Jonatán ha'e peteĩ ehémplo avei. He'i chupe, Ni jepy'apy. Oikótaramo nderehe térã che túa ndejukaséramo, che roavisáta. Jepe ha'e itúa, ajépa, péro peteĩ amígo teete ojapo ko'ã mba'e. Ñande mba'épa ñaaprende ko mba'égui? Bueno, ikatu jahecháke ñane amígo oho vai hese hína, térã ojapo peteĩ mba'e ke peteĩ decisión jahecháva ke ohóta por mal camino. Ajépa. Mba'épa jajapóta ñande? Ja'étapa chupe, eho porã hese hína, esegíkena péicha. Ajépake nahániri. Ha'ete ha'etéta ko ja'éva chupe eho porã ha ho'apotaite hína peteĩ precipíciope. Ndaha'éi peteĩ amigo verdadero upéva. Ñande ani jakyhyje ipochy, sino ja'e contacto chupe ha ja'e porque jajepy'apy rupi chupe, hese. Entonces ja'e chupe, ñame'ẽ consejo, ja'adverti chupe ko'ã mba'ére, siempre basado en la Biblia. Ha otra cosa avei iñimportante jaguereko en cuenta ha'e hag̃ua peteĩ amigo verdadero, ha'e ani ñamokañy. Por ejemplo, peteĩ ñane amigo ojapo peteĩ mba'e naiporãiva. Péro che ha'e, no, péva che amigo. Nda'emo'ãi mba'eve, mba'éicha piko aháta ha'e algo? No, jajapo va'erã los pasos. Jahayhúramo ha ha'éramo peteĩ amigo teete, ñepyrũrã ñañe'ẽ hendive. Ha'e ikatu hag̃uáicha ojapo umi paso. Ndojapóiramo, bueno, ñande jahayhu rupi chupe, ndaha'éi peteĩ traición, sino todo lo contrario, jahayhu rupi ñame'ẽ umi paso. Péicha katuete ha'éta hína amigo teete. Ha ipahápe, peteĩ amigo nedefende hína. Edefende ne amigokuérape oñeñe'ẽ vai jave hesekuéra. Péva la ojapo va'ekue Jonatán, Primera Samuel capítulo 20, 30 al 32-pe, jahecha hína upéva. Primera Samuel capítulo 20, 30 al 32. Péro jaleéta pe 32-nte. Upépe he'i, Upémarõ Jonatán he'i itúape, Mba'ére piko ejuka ejuka va'erã chupe? Ha'e ningo ndojapói mba'eve. Jepe oĩ en juego hekove, Jonatán rekove, ha'e odefende Davídpe. He'i oñe'ẽ porã hese. Ñande avei iñimportánte jaguereko en cuenta ko'ã mba'e. Jonatán ndaipochýi David ndive ojeguerohory haguére ni ndogueroviái umi japu itúva he'íva David rehe. Ha ñandépa, jajoguápa Jonatánpe? Javy'ápa ñane amigokuéra oñeme'ẽ jave priviléhio kongregasiónpe? Ñaipytyvõ ha ñambopy'aguapýpa ñane amigokuérape ohasa asy jave? Mba'épa jajapo oñeñe'ẽ vai jave hesekuéra? Bueno, iñimportánte jaguereko en kuénta ko'ã mba'e. Ha py'aguapýpe porã ñadefende ñane amigokuéra. Ndajaikomo'ãimo'ãi ótrondi upévare, péro ñadefende. Péicha avei ñakontribuíta pe py'aguapýpe. Upéicharõ che hermanokuéra, jaguerekóramo en cuenta ko'ã mbohapy consejo, ko'ã mbohapy ejemplo ñaaprendéva David ha Jonatán ejemplo-gui, katuete oikóta ñandehegui peteĩ angirũ teete. Aguyje avei hermano Joel ko pártere. Hesakã porãiterei mba'éichapa ikatu oiko ñandehegui peteĩ amigo teete, ajépa. Ko'ág̃a jaháta pe otra parte, oro ku'i oĩva la Biblia, pe oĩ a cargo del hermano Javier Garay. Maitei enterovépe hermanokuéra, ko siguiente parte oĩva ñane reunión-pe, umi oro ku'i oĩva la Biblia-pe. Ha jahecha hag̃ua pe primer parte ikatu jahekami oñondivepa he'íva Primera Samuel 21, 12 ha 13. Mávapa ikatu olee ñandéve? Hermana Natalín, eh, Nati, perdón. He'i, David opensa la ha'ekuéra he'ívare ha okyhyjeterei rréi Aquísgui. Upémarõ, David oñembotavyrai oĩ aja hendivekuéra. Ha'e oñepyrũ oeskrivipa umi ko'ẽ okẽre oĩva pe siuda entrádape ha oiko hendy syrypa upérupi. Aguyje, iporã pe lectura. Así que ko porandu, ko parte pe g̃uarã he'i mba'épa ñaaprende rréi David ojapo va'ekuégui. Hermana Cristina. Iporãite Cristina. Avei Jero okomentaséguri. Sí, ohechakaháicha ajépa David oñembohovatavy, ajépa, péro Jehová upearã ome'ẽ ñandéve iñe'ẽ rupive ñane arandu hag̃ua ha ikatu hag̃uáicha ñasolusiona umi provléma jarekóva. En kámbio ha'e he'i kuri pe oñembohovatavy pono oñeñe'ẽ hese prácticamente ja'e porãsévo, péro no ndaha'éi upéva la solusión pórke Jehová ome'ẽ ñande iñe'ẽ ikatu hag̃uáicha jasolusiona la ñane provléma. Upeichaite. Entonces, ikatúpa oiko avei ñanderehe alguna situación parecida oiko haguéicha David rehe? Mba'épa, mba'éichapa ikatu jaipuru pe arandu? Ko parte, hermana Mimi. Ikatu oĩ ñanderehe upeichagua, no? Péro he'iháicha, no? Ke Ñandejára ome'ẽ ñandéve pe katupyry ñañedefende hag̃ua, osea ikatu hag̃ua jasẽ pe solusióngui jahasa hína. Añetehápe, porãite. Luisa avei? He'iháicha ñandéve Proverbio 1:4 ko'ã mba'e omoarandu umi ndorekóivape experiencia, oipytyvõ umi imitãvape oikuaa hag̃ua heta mba'e ha odesidi porã hag̃ua ñanderehe ikatu avei oiko ha ápe ñanembo'e hína ñapensa raẽ va'erã las cosas jadesidi hag̃ua. Iporãite avei, Luisa. Entonces, iporãite pe mbohovái lája ko parte. Ha pe otra parte he'i mba'eichagua oro ku'ípa retopa nde lectura-pe, nepytyvõtava reikuaave hag̃ua Jehovápe ideprovéchotava ndéve eh, predikasiónpe térã ambue mba'épe. Hermana Debo. 21.3 ohechauka mba'éichapa David tekotevẽ ojerure pan, no? Cinco pan. Eh, ha upéva ohechauka mba'éichapa ohasa peteĩ situación ijetu'úva, no? Eh, ndaha'éi ke oñekañy va'erã, sino que upéi avei oho va'erã oikove kuévape. Pero iñinteresante que jahechaháicha hace poquito, no? La atalaya, ha'e eh, omomba'eve, ohai justo ko tiempo-pe Salmos 34, justo el texto del año. Así que ha'e ohasáramo jepe heta mba'e ivaíva, omomba'e pe relación oguerekóva Jehovándi, ha upéva oipytyvõ ohasa ko prueba ijetu'úva. Ñandéve avei. Upeichaite. Hermana Rosana. Capítulo 21, 12 eh, omombe'u que David okyhyjeterei rey Aquísgui. Upévare ombotavyra'ỹi oĩ aja hendivekuéra. Kóva ohechauka que eh, David oiporu iñarandu, pero seguramente ha'e oñembo'e Jehovápe, no? Porque ha'e voi ohai pe Salmos 34 okañývo Saúlgui. Por ejemplo, en el versículo 4 he'i que eh, oñembo'e Jehovápe ha Jehová ohendu chupe ha oipytyvõ anivéna hag̃ua okyhyje. Y bueno, ko momento eh, seguramente eh, ohasa upéva, no? Porque pe rey oheja Davídpe ha ndojapói mba'eve chupe. Entonces, ikatu ja'e que Jehová katuete oipytyvõ chupe y ko'ág̃a ojapóta lo mismo ñanderehehápe jaseguíramo eh, fiel eh, David ojapo haguéicha. Iporãite. Aguyje Rosana avei ne comentario. Gabriel. Jehová omoĩ va'ekue rréiramo Saúlpe, péro ha'e ita'ýrape jepe otrata vai. Saúl ipochyeterei hese ha omotĩ chupe heta hénte rovake ikatu haguáicha he'i capítulo 20. Upéicharõ jepe, Jonatán osegi orrespeta itúvape avei ohechauka iñaranduha Jehovápe ha oapoja Davídpe. Upéva ñanembo'e, por ehémplo, peteĩ ermáno ñandetratáramo, ñandetrata vaíramo, ani jarahaiterei enkuénta umi mba'e ojapo va'ekue. Upéva rangue, jasegínte va'erã ñaneñe'ẽrendu Jehovápe. Punto iporãiterei avei. Kiara. Che gusta Primera de Samuel 20, 8 al 17. Ohechaukáva heta vése Jonatán omandu'a Jehovágui. Kóva chemopensa umi amigos añetetéva ha'e umi ohayhúva Jehovápe ha avei ovalora ñane cualidades iporãva jarekóva, ha ha'ekuéra siempre ohechaukáta lealtad. Iporãite avei. Ko'ápe okomentase Juana, Zoom-pe, umi hermana avei. Bueno, Primera de Samuel 21, 12, 13, ¿no? Ochoka ñande mba'épa ñaaprende pe David ojapo va'ekuégui, ¿no? Por ejemplo, Jehová oha'arõ que ñande jaipuru pe ñande facultades mentales, ¿no? Jajapo hag̃ua frente pe situación difícil ko ñande rekovépe jarekóvape, ¿no? Ha upearã jaipuru va'erã pe iñe'ẽ, por ejemplo, ikatu ha pe iconocimiento, ¿no? Ikatu hag̃uáicha ñapensa. Ha avei ñakonta umi hermano-kuéra ayuda-re, ¿no? Anciano-kuéra, cristiano-kuérare ikatu hag̃uáicha jajapo frente a situación-pe. Aguyje, hermana Juana, iporãiterei avei. Hermano líder. Che, che gusta capítulo 22, el versículo 17, umi Saúl ojore umi guardiakuérape ojuka hag̃ua umi sacerdote-pe. Ha umi sacerdote, umi guardia ndojukaséi chupe porque ha'e Jehová sacerdote. Ha upéva che chembo'e ajépa muchas veces ikatu ojahendu umi instrucción, o sea, mi hermano ocomenta ajépa jahecha mba'éichapa ocomenta. Ocritica hag̃ua, omomba'eguasu hag̃ua Jehovápe, okorregi hag̃ua hermano-pe. Ajépa ko'ã guardia odecidi haguéicha ndojukái umi Jehová profétape, péicha avei ikatu ñande jadecidi jaapoyáta peteĩ comentario térãpa nahániri ha'épa constructivo, omomba'eguasútapa Jehová réra térã odefendéta pe iñorganización. Porãiterei avei, líder. Aguyje. Entonces, iporãiterei ko heta punto iporãva ñaguenohẽ ko partegui, no? Así que ame'ẽ aguyje enterovépe hermanokuéra, iporãiterei la pene comentariokuéra avei. Aguyje, aguyje enterovépe avei nde hermano Javier ko parte, iporãiterei ajépa. Ha aguyjémante avei umi 10 comentario ajépa ojejapóva ko parte-pe g̃uarã iporãiterei. Siempre oñeme'ẽ sugerencia, 30 segundos, ha jacronometrar, japrepara ko ñane comentario ñame'ẽ hag̃ua oportunidad hermano-kuérape avei. Iporãiterei. Ko'ág̃a jahasáta pe lectura bíblica, en este caso jajoréta ñande hermano Ezequiel Fernández-pe, olee hag̃ua ñandéve Primera Samuel, capítulos 22, el versículo 1 al 11. La Biblia. Biblia. Upémarõ David oho Adulaámpe pe montañahápe, ha okañy peteĩ kuévape. Iñermanokuéra ha entéro ifamília oikuaávo upéva oho hendápe. Enterove iprovlémava, odevéva ha oñamargáva oho omoirũ Davídpe, ha ha'e odirihi chupekuéra. Oĩ va'ekue hendive cuatrocientos kuimba'ekuéra rupi. Upe rire David oho pe lugár héravape Mizpe, oĩva Moábpe, ha he'i pe rréipe, Ajerureséngo ndéve ikatúramo che túa ha che sy opyta hag̃ua ko'ápe nde territóriope. Che aikuaa peve mba'épa Ñandejára ojapóta chepytyvõ hag̃ua. Upéicha ituakuéra opyta upépe, ha David oiko aja umi montáñare peteĩ lugár isegúro porãvape, ifamília oiko pe rréi moabita territóriope. Tiémpo rire, proféta Gad he'i Davídpe, Anive repyta upépe, tereho Judápe. Upémarõ David oho oiko pe ka'aguýre Héretpe. Upéi Saúl oikuaa ojehecha hague David ha umi ótro kuimba'épe. Upérõ Saúl ou Guibéape ha oguapy hína Ilasam ipo máta guive. Ha enterove isoldadokuéra oĩ avei upépe. Saúl he'i isoldadokuérape, Peẽ Benjamín trivugua, cherendumína. Jesé ra'y piko ome'ẽta avei peẽme yvy ha parralty che ajapo haguéicha? Omoĩta piko pende poguýpe mil soldádo, soldádo térã cien soldádo? Peẽ ningo pepu'ã che kóntrape. Avave nomombe'úi chéve che ra'y ojapo hague peteĩ kompromíso Jesé ra'ýndi. Avave ndachembyasýi ha Nomombe'úi chéve che ra'y voi omboliga hague Davídpe chetraisiona hag̃ua. Upévare ha'e ko'ág̃a chepersegi oikóvo. Upépe oĩ hína Doeg, pe edomita ha ikárgope oĩ Saúl soldadokuéra. Ha'e ohendúvo Saúlpe osẽ he'i, Che ahecha kuri Jesé ra'y oho hague Ahimelec rendápe, ha'e hína Ahitub ra'y. David oho kuri Nóbpe ohecha hag̃ua chupe. Ahimelec ojerure Jehovápe ogia hag̃ua Davídpe, upéi ome'ẽ chupe provísta oraha hag̃ua ha Goliat espadakue jepe ome'ẽ chupe. Ensegída Saúl omondo isoldadokuéra ogueru hag̃ua Ahimelécpe, ha he'i avei ou hag̃ua entéro umi ótro saserdóte oĩva Nóbpe, ha'éva guive Ahitub familiagua. Upémarõ enterovete ou pe rréi rendápe. Saúl he'i, Ehendumi la ha'étava ndéve. Ah, perte. Aguyje, hermano Ezequiel, ko parte de lectura de la Biblia, oĩ basado en lección 5, ajépa. Pe lección 5 ohechauka mba'érepa iñimportante eh, ko parte-pe g̃uarã. Eh, por ejemplo, he'i elee oĩhachaite. Ha kóa ko parte oñemopyrenda Primera de Timoteo, eh, capítulo 4, el versículo 13. Mba'épa he'i araka'e upépe? Eh, apóstol Pablo he'i va'ekue peteĩ mitãkaria'y oservíva de superintendente, ha'éva hína Timoteo, ag̃uahẽ meve reñeha'ã meme va'erã relee opavave renondépe. Así que pe lectura iñimportanteterei mba'érepa, porque pe lectura rupive ñande ñatransmiti pe idea oĩva la Bíbliape ha umi ohendúva ikatu hag̃uáicha ontende. Ha ohechaukaháicha ko'ápe pe punto 3, por ejemplo, he'i oñentende porã va'erã la releéva, epronuncia porã va'erã cada palabra eréva, ikatu hag̃uáicha epronuncia porã umi palabra, eñakãrapu'ã va'erã relee hag̃ua ha reavri porã nde juru. Así que aguyjémante Ezequiel, ereko haguére kóa ko sugerencia en cuenta. Ko'ág̃a jahasáta pe otra parte, ñambo'e porãve hag̃ua, eh, en este caso, primera revisita, oĩ a cargo de la hermana, eh, primera, perdón, primera parte, primer punto, revisita, eñemongeta jey peteĩ persona oñeinteresáva ha oacepta va'ekuéndi pe invitación conmemoración-rã. Oĩ a cargo de la hermana Mimi Castillo ha la hermana Micaela. Mba'éichapa Nika? Mba'éichapa? Iporã, mba'éichapa ine familia? Oĩ porã. Avy'a rotopa haguére. Mba'érepa? Nemandu'a pe otro día ñañe'ẽ haguére pe pe fecha de conmemoración-re. Ha ahechakase ndéve mba'érepa iñimportanteiterei. Péro ikatúpa jalee peteĩ pasaje oĩva la Bíbliape? Bueno. Sapy'amínte, no? Porque nde ejapóina nde, nde rembiapo. Sí. Eh, jaleemi lo que he'íva Luca, de, capítulo 22, versículo 19. Pero ikatúpa nde voi relee? Sí. Dice, Avei ojagarra peteĩ pan oagradese Ñandejárape, omboja'o, ome'ẽ idiscipulokuérape ha he'i, Kóva orrepresenta che rete che ame'ẽtava penderehehápe. Pesegíkena pejapo ko mba'e penemandu'a hag̃ua cherehe. Iporãite nde lectura, Nika. Péro mba'épa retopa, mba'épa repilla, mba'épa he'i ko'ápe ko texto? Y ko texto ohechauka ke ñanemandu'a va'erã Jesús omano hague ára. Ajépa, upévare la iñimportánte ha'e haguéicha ndéve, no? Ha che roinvitase reju hag̃ua ojejapóta ore Salón del Reino-pe, oĩ ko'ápe Guernica-pe, no? Así que ko esquina 24-pe, Mabel Muche-pe. Así que upépe roha'arõta. Ha che roinvitase eju hag̃ua ne familia-ndi. Ha mba'e díapa ojejapóta? Ojejapóta pe viernes 15 de abril, 18:30 hora-pe. Ikatúpa nde nde reju ha edisfruta ne familia-ndi? Sí, sí. Añeha'ã aha ko reunión ha che familia-pe avei. Bueno, Nika, roha'arõta upépe roĩrõ ndéve. Gracias mante, Nika. Bueno, gracias a usted. Aguyje avei hermana Mimi ha avei ñande hermana Micaela ko parte ajépa. Ko lección, en este caso ko tema, o ñande hermana oinvita ajépa peteĩ oñemongeta jey peteĩ persona oacepta va'ekue ha oñeinteresa va'ekue pe invitación-re. Por ejemplo, pe hermana oipuru pe texto de conmemoración. Ajépa. Ha pe lección 6 explica porã va'erã umi texto. Mba'éicha ikatu jaexplica peteĩ texto? Ápe ohechauka eime va'erã seguro umi nerendúva ontende porãtaha mba'éichapa pe texto omopyenda porã umi mba'e eréva. Oñe'ẽ pe conmemoración-re, ajépa, ha noñe'ẽi otra cosa-re. Upévare he'i ani releénte peteĩ texto ha upéicha reñe'ẽma otra cosa-re. O sea que jahechakuaa pe tema rupive oĩ centrado, enfocado a la conmemoración, ajépa. Iporãiterei, oñentende porã. Aguyjémante hermana de parte-re. Ko'ág̃a jahasáta pe otra parte, pe segundo asignación, revisita, pe discurso de conmemoración rire. Eñemongeta peteĩ, peteĩ ne invitado-ndi ha erresponde chupe peteĩ mba'e oikuaaséva pe discurso. Kóa ñanembo'e hína antes y después de la conmemoración mba'épa ijaporã. Ko'ág̃a jahecháta oĩ a cargo la hermana Débora Flores ha avei la hermana Magdalena Luca. Ñahendu chupekuéra. Avy'aiterei Magda ikatu reju Conmemoracionhápe. Mba'épa repensa regustápa? Oĩ alguna cosa reikuaaséva upe ojejapo upépe? La verdad que chegustaiterei, iporãiterei la mba'éichapa oñe'ẽ lája, no? Ha mba'éichapa ojerrespeta. Ha pe purahéi iporãiterei mba'éichapa oñemomba'eguasu Ñandejárape. Péro oĩ peteĩ mba'e aikuaaséva, por ejemplo, mba'érepa la gente ndo'úi pe pan ha pe vino oñembohasáva chupekuéra ahechaháicha, no? Ko este día. Claro, idiferente ojejapóva ótro lugárpe, ajépa? Péro ñantende hag̃ua mba'érepa jajapo péicha, iñimportánte jahecha mba'épa he'i Jesús ojapórõ guare ko séna. Si, rerekóramo nde Biblia, ikatu jaheka Lucas 22, 20. Si, areko. Ikatúpa relee? Bueno, he'i péicha, no? Upéi osenamba rire hikuái, Jesús ojagarra pe kópa ha he'i, Ko kópa orrepresenta pe kompromíso pyahu ojejapóva che ruguy rupive, che anohẽtava pende rehehápe. Eso, upeichaite. Así que, mba'épa he'i Jesús orrepresentaha ko kópa? Ha, por ejemplo, he'i que he'i peteĩ compromiso. Eso, ha mba'épa ndéve guarã peteĩ compromiso? Ha'e peteĩ, este, peteĩ promesa. Eso, iporãiterei. Ikatu ñambojoja, por ejemplo, pe promesa ojapóva umi oñemendávape, no? Oĩ umi invitado ovy'ajoa hendivekuéra, péro ndoikéi ko compromiso térã pe promesa ojapóva ojuehe, no? Pe ména ha tembireko. Bueno, ko kásope avei, entéro ñanebenefisia Jesús sacrificio, péro naentéroi oike ko compromiso, no? Ha Jesús omoesakã ñandéve mávandipa ojapo ko compromiso. Ko lívro de Lucas ohechauka upéva, 22, 28 al 30. Upéva che aleéta. Dice, Peẽ ndapecherejái ni ahasárõ guare umi situasión ijetu'úva. Che ajapo penendive peteĩ kompromíso pegoverna hag̃ua, che Túa ajapo haguéicha chendive peteĩ kompromíso agoverna hag̃ua Irréinope. Péicha peẽ ikatúta peguapy che mesápe pekaru ha pe'u víno che Rréinope, ha ikatúta peguapy umi trónope, pehusga hag̃ua umi 12 trívu oĩva Israélpe. Así que he'iháicha ko texto, Magda, mávandipa ojapo Jesús ko kompromíso ha mba'e tembiapo ijespesiálva ojapóta hikuái? Bueno, jaháicha ko'ápe no ojapo icompromiso ijapostolkuérandi, no? Ha he'iháicha pe párrafo, no, he'i que ogoberna hag̃ua hendivekuéra ko yvy ape ári. Eso, no, upeichaite. Ha la Biblia ohechauka que ndaha'éi entero idiscipulokuéra, no? He'i mboýpa. El último libro de la Biblia ohechauka, Apocalipsis 14:1. Ikatúpa relee? Sí, he'i péicha, no? Ha ahecha pe ovecha ra'y oñembo'y pe cerro Siónpe ha hendive 144.000 orekóva isyváre pe ovecha ra'y réra ha avei túa réra. Eso. Así que mboýpa ojapóta ko ojapo Jesucristo ndi ko compromiso ha ikatu ho'u pe pan ha pe vino. Ha he'i ñande 144.000. Ha umi ndoikéiva ko grupo, ha'e nde ereháicha umi jaikovéta ko'ápe, no? Ko yvy ape ári, no? El mismo Apocalipsis, pero unos capítulos antes, capítulo 5. 5, versículo 10. Ohechauka upéva. He'i, Nde rejapo chugui rréi ha saserdóte oservi hag̃ua Ñandejárape. Ha'ekuéra ogovernáta pe yvýpe. Así que ñande ñanebeneficia péicha, jaikóta ko yvýpe, jaikóta, jadisfrutáta entéro promésa jaleé va'ekue ñañepyrũvo ñañemongeta. Así que mba'épa nde reipora ko'ã mba'e jarekótava Jesús sacrificio rupive? Sí, ahora entendé porãma, por ejemplo, que ñañemongetaháicha al principio, no, nde ere haguéicha che, que oñecumplíta ko promesa jahecháva ko Jesús ojapótava idiscipulokuéra, Jesús ha los 144.000, no, que jaikóta yvýpe. Sí, iporãite. Así que iporãite jaju jahechauka jaagradeceha, no, ko regalo. Sí. Muy bien, ya agradecía avei ñande hermana pe, ñande hermana kuérape compártere, ñande hermana Débora ha avei la hermana Magdalena. En este caso, pe revisita, pe conmemoración rire, ajépa es algo muy común. Siempre pe persona oñeporandu mba'érepa ajépa. Ha ñande hermana oipuru porãiterei umi texto bíblico, oexplica ha ontende porã ajépa mba'érepa solamente 144.000. Oexplica la razón ha mba'érepa ha mávapa oreko compromiso. Aguyjémante hermana ko pártere ha pe lección ko'ápe g̃uarã ha'e pe lección 12. Mba'ére, mba'épa he'i pe lección 12? Eñe'ẽ mborayhúpe. Mba'épa upéva he'ise? Ha he'ise, por ejemplo, ñapensava'erã umi ñanerendúvare, primero. Segundo, jaiporavo porãva'erã umi mba'e ja'étava. Ha tercero, jahechauka jahayhuha umi ñanerendúvape. Entonces, tres pasos jajapova'erã jahechauka hag̃ua péva pe mba'e. Ñapensava'erã, jaiporavova'erã umi palabra ha upéi jahechauka. Ha, por ejemplo, upéva jajapóramo, ñañe'ẽta siempre mborayhúpe, de acuerdo a la ñande amo de casa, de acuerdo a la persona, jatrata chupe de acuerdo a la isituación. Aguyjémante hermana ereko hague ko parte, ko en cuenta. Juan, por última parte, ñambo'e porã hag̃ua estudio bíblico, oĩ a cargo de la hermana Natalín Barrios, ha oipytyvõta chupe Diana Portillo. Bueno, Dayana, ko'ág̃a ikatúpa jasegi, no, pe estudio. Ko'ápe he'i jajepy'amongeta hag̃ua jahecháta mba'épa idiferénte ojuehegui Ñandejára réra te'ẽ umi título ha'e oguerekóvagui. Ha upéi jahecháta avei mba'érepa Ñandejára oipota reikuaa héra ha mba'éichapa oikuaauka ñandéve upéva. Upévare ikatu jahecha pe punto número 3, hérava Ñandejára oreko heta título, péro la héra tee peteĩnte, no? Ha ko'ápe jahecha hag̃ua mba'épepa idiferénte ojuehegui peteĩ persóna réra ha umi título oguerekóvagui, ikatu jahecha pe vidéo, sí? Hérava oreko heta título, oreko heta título, péro peteĩnte la héra tee. Jahecha. Bueno, ko'ág̃a ikatu ñambohovái pe porandu. Mba'épepa idiferénte peteĩ título, por ehémplo Señor, peteĩ persóna réragui? Mba'épa nde repensa? Pe vidéo omensiona Jehová ha'ehína Ñandejára Todopoderóso. Upéva he'ise orekoha podér ojapo hag̃ua oimeraẽ mba'e. Avei ha'e hína pe Kreadór, pórke ojapo va'ekue entéro mba'e oexistíva pe univérso ha ko yvy ári. Añetehápe entéronte jaipota umi hénte ñanerói ñande réra rupi. Ñande réra katu ñanediferensia ótrogui. Upeichaite. Ha heta oĩ oporohenóiva karai, mitãkuña, mitãkuña, kuñakarai ha umícha, no? Péro umíva ndaha'éi téra, ha oñehenói voínte upéicha oimeraẽvape. Ha nde ereháicha, ñande réra katu ñande ñadiferensia ótrope, no? Ha Ñandejárape avei, ohechaukaháicha pe vidéo, oñehenói heta hendáicha. Por ehémplo, Ñanderuete, pe ipu'akapáva, pe apohare ijojahaýva ha umícha. Péro ha'e oiporavo herarã, ikatu hag̃uáicha jaikuaa porãve chupe ha jaiko iñamígoramo. Ha ko'ápe he'i ke la Biblia omombe'u porã umi hénte omomba'eguasuha opaichagua Dióspe. Ikatu relee Salmo 136, 1 al 3, por favor? Sí. Peagradece Jehovápe pórke ha'e ivuenoiterei ha siémpre oporohayhuetereíta. Peagradese Ñandejára tuichavevévape entéro umi ótro diósgui, ha'e siémpre oporohayhuetereíta. Ñandejára hína pe governánte omandavéva entéro governántegui, ha'e siémpre oporohayhuetereíta. Gracias nde lectura-re, iporãiterei. Ha ko'ág̃a ikatu ñambohovái pe porandu oĩva ko'ápe, no? Mávapa hína pe Ñandejára tuichavéva entéro umi ótro diósgui ha pe governánte omandavéva entéro governántegui? Jehová ha'e hína pe Ñandejára tuichaivéva entéro umi ótro diósgui ha pe governánte omandavéva entéro governántegui. Upe téra ohechauka porã ñandéve Ñandejára ha'eha opa mba'e apohare. Ha ndaha'éi upévante, pe héra ohechauka avei ñandéve chugui térã ikreasióngui, ikatuha oiko upe ha'e oipotáva okumpli hag̃ua ivolunta. Umi título ojepurúva oñe'ẽ jave Ñandejárare, ohechaukáramo jepe ha'e omanda tuichaha, orekoha autorida ha podér, pe téra Jehová añoite ohechauka porã entéro mba'e ha'e ikatúva ojapo. Upeichaite. Nde reháicha pe téra Jehová añoite ikatu jahechauka, ohechauka porã, no? Mba'épa Jehová ikatu ojapo. Ha Jehová oipota enterove jaikuaa héra ou porãgui ñandéve, no? Upévare ikatu jahecha pe punto número 4, hérava Jehová oipota reikuaa ha reiporu héra. Ikatu jahecha pe video ko'ág̃a. Aguyje avei hermana Natalín Barrios, avei hermana Portillo, en este caso Dayana, aguyjémante. Ko parte iporã jepa pe lección, pe folleto jaipurúva hína ko'ág̃a ñaporombo'e hag̃ua. Pe tema odesarrolla la ñande hermana iñimportante, mba'ére, porque ohechauka, si bien que la Biblia oexplica porã jepa la Ñandejára réra jaipuru va'erãha, pero pe forma odesarrolla la ñande hermana iñimportante. Mba'ére, porque pe lección omba'apóva hína ha'e ñemohu'ã porã umi mba'e eréva. Oexplicapa rire umi información adicional oñepyrũ oipuru ha'e Ñandejára réra. Ha peteĩ parte, por ejemplo, he'i Jehová añoite ikatu. Entonces, mba'érepa iñimportante? Porque pe punto 2 emokyre'ỹ umi nerendúvape he'i ehechauka chupekuéra mba'épa ojapova'erã ha mba'érepa ojapova'erã. Oexplicapama chupe que muchas la traducción ajépa oiporu Señor, pero en este caso ohechauka la Biblia rupi he'iha Jehová. Pero pe parte final he'i ojekuaava'erã nderehe nesinceroha ha regueroviaha la eréva. La hermana nunca dijo chérõ g̃uarã ko héra Jehová. No, ella está segura. Entonces péicha ojapo rupi ajépa ojapo porã iñasignación ha ocumpli ko asignación oĩva ke asignada, en este caso lección 11, 20. Aguyje mante. Ko'ág̃a ñamohu'ã ñande aty ko parte estudiantil, ko'ág̃a jaháta jajepuli hag̃ua ñande. Jaiko cristiano teéicha, ajépa. Upévare japurahéita pe cántico 85, ko cántico 85 ñande preparáta, ikatu hag̃uáicha ñantende ko información. Pe cántico 85 he'i, Japororrecibi porãkena, basado en Romanos 15, 7. Ñahendu pe purahéi ha ñamohu'ã hag̃ua ñande aty. Primero 10 minutos, oĩ a cargo el hermano Ariel Portillo. Mávapa ne amigokuéra umi redes social-pe? Jahendu chupe. Ajépa iporã jareko angirũkuéra? Nde, mboy amigo erekoséne? Oĩ peteĩ purahéi oiméne ñahendúva che arekose un millón amigokuéra. Péro jaikuaa upéva ijetu'u lentoha ko'ag̃aipi. Oje'e jepi peteĩ ne angirũndi oiha peteĩ jepokuaa ha mborayhu ijespesiálva. Péa oiko voi kuri David ha Jonatán rehe. Jahekamína upéva Primera de Samuel capítulo 18, versículo 1. Upépe he'i, Jonatán ohendu la David he'i va'ekue itúvape, ha oguerohoeterei upéva. Upe guive Jonatán ohayhu chupe ha opyta oñoamigoite hikuái. Ñama'ẽ haguéicha, David ha Jonatán oñemongeta hína. Upévare jareko hag̃ua peteĩ amígo teéva, jaikuaa porã va'erã pene amigorãre. Eñemotiémpo ha eñaha'ã va'erã ejapo upéva. Umi red social-pe ojopu haguérente peteĩ botón ikatúma hína ereko peteĩ amígo. Péro añetehápe ndaikatúi jaikuaa porã pe tapichápe. Iporã ningo jahecha ra'e mba'e mba'épa jaikuaa upe tapichágui jaasepta hag̃ua chupe ñane angirũramo. Oĩ ningo heta ñuhã ikatúva ipeligróso. Ótrope g̃uarã iporã chupe ndorekoieténte voi ko'ãichagua sociabilidad. Nde reipurúramo pe red social, mba'épa ikatu ereko en cuenta? Jahechami peteĩ video ha upéi jajapo umi porandu ko videope guarã. Ma'erãpa ikatu jaipuru umi red social? Ñañekomunika hag̃ua umi héntendi, heta héntendi. Ehupi hag̃ua nde fotokuéra. Emombe'u hag̃ua chíste. Ekomenta hag̃ua oimeraẽ mba'ére. Ha eikuaa hag̃ua mba'épa ojapo ne amigokuéra. Ndahasýi jaipuru hag̃ua, péro ikatu hína aike tuicha akãrasýpe ha tuicha ñaprovlema. Ikatu oime repensa umi red social ha'eha peteĩ diversiónte. Péro ñatendékena, ikatu ipeligróso hína. Nde tuakuéra ohejáramo ndéve eipuru umi red social, eñeha'ãva'erã eipuru porã. Esegi ko'ã konsého. Ani ehupi mba'eve ndereipotamo'ãiva osẽ notisiérope térã diáriope. Por ehémplo, ndovaléi emoĩ ne número de teléfono, moõpa reiko, térã mba'e eskuélapepa reike. Ndovaléi avei emombe'u esẽtaha, ehotaha de viáhe térã ndaiporimo'ãiha avave nde rógape. Ha'ete la vyroreíva umíva, péro umichagua informasión la oipotáva umi mondaha oike hag̃ua nde rógape, térã omonda hag̃ua ne identida. Ereko va'erã avei enkuénta mba'épa ikatu oje'e nderehe. Nde fóto ha ne komentariokuérare ojekuaa mba'eichagua persónapa nde. Oimérõ ejapo ra'e peteĩ vyrorei, ani epuvlika. Ikatu eñeporandu, Mba'épa oñepensáta cherehe? Ha oñeme'ẽsénepa chéve traváho ojehecháramo la che perfíl? La Biblia he'i Proverbios 22, 1-pe ikuentaveha umi hénte imandu'a porã ñanderehe, jareko rangue heta pláta ha óro. Ani repensa ejopy haguére eliminar, esolusionátamaha la provléma. Umi mba'e ehupíva pe rred sosiálpe ndaikatumo'ãi evorraite. Ko'ág̃a eikuaáma mba'épa ndovaléi ehupi, péro epensamína la ne amigokuérare. Mávapa hína la ne amigokuéra umi rred sosiálpe? Oĩ orekóva mas de cien amígo, ótro katu mas de mil voi, ha ikatu repensa kuánto mas amígo oguereko iporãveha. Péro tuichaiterei ejavy, upéva ikatu hína ndeperhudika. Eñekonekta jave ne amigokuérandi, eñekonektáma avei iñamigokuérandi. Ha umíva amigokuérandi avei. Amo ipahápe ehecháma avei umi mba'e ohupíva umi héntendi ndereikuaáiva. Ha umíva ikatu hína nopensái nde epensaháicha. Ikatu iñe'ẽ ky'a hikuái. Térã ohupi umi mba'e nde reikuaa porãva oĩ vaiha. Ndépa aipota peichagua amígo? Ni Internétpe nderekoséi peichagua amígo, ajépa? Péro ndaha'éi upévante. Salmo 26, 4-pe la Biblia he'i oĩha umi persóna hovamokõiva. Umíva ha'ete gua'u la ikalidaitereíva, péro omokañy hína mávapa añetehápe hikuái. Upévare eñatendékena. Eiporavóta jave ne amigorã nderaseptái va'erã oimeraẽvape. Easeguraite hag̃ua easepta va'erã umi persóna eikuaávapente. Ah, oĩve avei ótra kósa. Eñatende va'erã avei ani ho'upa ndehegui ne tiémpo. Eikóramo emañaiterei la umi ótro ohupívare, ndaikatuvéima eheja. Upévare emoĩ va'erã límite, ani hag̃ua upéantema ndéve g̃uarã ha nerepenavéima ótra kósare. Umi rred sosiál ningo ikatu ipeligróso. Péro reipurukuaáramo nandeperhudikamo'ãi ha ikatu voi igústo. Upéicharõ, aníkena eipuru vai umi rred sosiál. Primer porandu he'i, Mba'épa iporã ereko en cuenta rehupíta jave umi foto térã remoĩta jave umi comentario umi red social-pe? Ikatu pekomenta. Cristina, por favor. Qué peligrosoiterei, porque una vez que se sube algo a la red no se borra más y por ahí en un futuro empleo quieren ver cosas que pasaron antes y no va bien, ¿no? Además, siempre podemos equivocarnos, entonces todo el mundo va a saber lo que pasó. Claro. Magda, por favor. Que si este, nde emoĩramo una foto o alguna cosa ñacomporta lája nde heka nde trabajora mba'eichagua persona-pa ojagarráta, no? Si nde rerekóramo conducta vai econseguítapa la trabajo. Entonces ñapensava'erã oho porãtapa ñandéve mba'épa la ñamboguejýva. Upeichaite. Sabrina, por favor. Sí, avei jarekova'erã en cuenta mba'épa opensa la gente ñanderehe, no? Ohechávo ko ko'ã foto, mba'e reputación-pe ñande jajapo hína, no? Entonces, iñimportante ñapensa jahupi mbove upe foto, mba'e imagen-pa ñame'ẽ hína, no? Claro, aguyje. Segunda porandu he'i, Mba'érepa repensa porã va'erã mávapepa roaceptáta ne amigorã? Mirta, por favor. He'iháicha ñapensa porãrã mápepa jaacepta porque heta iñamigo upéva hína. Ha la iñamigokuéra ikatu ahí hova mokõi, entre ha'e voi hova mokõi ha ñanemete en problema. Upeichaite. Gladys quería comentar. No, lo que dijo Mirta. Bueno, gracias, gracias igual. Francisco, por favor. Ñande legalmente ndajaikuaái mávapepa jaacepta porque por Zoom, o sea, digo, por mi red social, ndajaikuaái la legalmente. Ikatu he'i no, chéko tal persona hína, pero puede ser otro, así que upévare jajekuida porã va'erã pe ã mba'épe. Upeichaite. Magda, por favor. Incluso he'i ñandéve que ikatu ñande ñamombe'u jahechauka cosa ñane amigo-kuérandi ñakomparti. Pero jaikuaava'erã que ñane amigo oguereko iñamigo-kuéra ha ñañemongetávo peteĩ persona nañakonoséivape he'i que ikatu iñe'ẽky'a ha upéva ikatu ivaíta ñande ñandéve g̃uarã. Entonces jajekuidava'erã mba'eichagua umi amigo-pa jaguereko. Aguyje. Última porandu he'i, Mba'érepa ñatende reñatendeva'erã mbo'y tiémpopa reipuru umi red social? Kiara, por favor. Ikatu jareko adicción jahasáramo heta tiempo oipurúvo umi redes sociales. Ohasa puede pe tiempo ha ndaiporuporã, he'iháicha Efesios 5:26. Umi energías japerde umi redes sociales ikatu jaipuru hag̃ua otro mba'e, en nuestro caso umi mba'e espirituales. Claro. Upeichaite. Gracias, hermanokuéra, por su excelente preparación. Aguyje hermano Ariel, ko parte, ajépa. Ajépa ikalida pe video. Mba'eichaitépa ñande resape'a, ajépa jareko hag̃ua en cuenta, ha mba'épepa ñamehora va'erã. Ko'ág̃a jahasáta pe otra parte, jarresivi porãkena umi oúvape Conmemoracionhápe a cargo del hermano eh, Sergio Ortiz. Piense en esta situación, ¿no? Usted ahora hace un arreglito, invita a algunos hermanos a su casa, entonces espera ese momento, ¿no? Cuando llega ese día, usted tiene todo listo, todo preparado, los recibe, los atiende bien, da lo mejor de sí. ¿Por qué hace eso? Bueno, porque quiere que se sientan bien, ¿verdad? Que lo disfruten, son sus invitados. Ahora, pensemos en la conmemoración, porque habrá invitados, ¿verdad? Entonces, mba'épa oñeha'arõ ñandehegui? Bueno, la respuesta jatopa la he'íva Romanos 15, 7. Ohechaukaháicha ko texto, jajorrecibi porã va'erã. Sí, entre nosotros, pero también a nuestros invitados, como decíamos, ¿no? Vamos a tener invitados. Ha mba'éichapa jajapokuaa upéva? Bueno, ikatu jahecha peteĩ imagen, oĩva pe, ko imagen, gracias. Ha ahí podemos ver, ¿no? Llegó el día, el 15 de abril, ahora ya estamos en el salón. Ha ojehechaháicha ápe, bueno, jaguapy rangue ñaha'arõ oñepyrũ pe aty, bueno, ikatu jajapo la ojapóva ñane hermano, ¿verdad? Ikatu jarrecibi porã umi hénte oúvape. Ha iñimportante avei ñanderory chupekuéra, no? La misma actitud oreko ñane hermano. Ha avei ambue mba'e ikatu jajapo, ñañatende porã va'erã ñane invitadokuérape. Por ejemplo, ñane revisita, ñande estudio bíblico, ñane pariente. Ohechakuaaháicha pe otra parte de la imagen, ¿no? La que está en la derecha. También, ¿no? Por ejemplo, ikatu jajapo lo mismo. Ñainvita chupekuéra oguapy hag̃ua ñande ykére. Ha jaiporu hendivekuéra ñande Biblia, ñane cancionero, ¿verdad? Compartirlo con ellos. Gracias por la, por la imagen, Ariel. Pero, ndopái upépe. Otra cosa ikatu jajapo, opa rire pe discurso, bueno, ikatu ñañemongeta ñane invitado-ndi. Ha ikatu ñakontesta chupe umi mba'e oikuaaséva, no? Jahechaháicha pe demostración eh, ko este diagua, verdad? Ikatu oporandu chupe mba'épa nde ere, mba'épa nde repensa, mba'épa nde regusta, verdad? Bueno, péicha entonces jarrecibíta presencialmente umi oúvape conmemoración-hápe. Ko ocasión-pe ñane revisita, ñane estudio bíblico, ñane pariente. Pero avei jarrecibi porã va'erã umi oñeconectátava Zoom rupive. Porque en esto, bueno, la congregación ha estado trabajando y sigue trabajando día a día por invitar a personas del territorio, por encontrar a un guaraní hablante. Sapy'ánte ijetu'u, ¿verdad? Porque llamamos, llamamos y no parece nada. No serían las mejores circunstancias, ¿verdad? Pero aún así, con lo que podemos hacer, excelente trabajo, hermanos. El que ustedes hacen día a día, ¿no? El esfuerzo para esta campaña, ¿no? Seguir llamando. Algunos hemos encontrado, ¿no? Quizás algunos se puedan conectar por llamada, verlo por YouTube. Bueno, seguramente estaremos contentos de ello. Y Jehová va a bendecir, claro está, ¿no? Todos nuestros esfuerzos. Así que de esta forma estamos preparados, ¿verdad? Pero oĩ peteĩ mba'e iñimportantetereíva japrepará va'erã. Jarepasami upéva, según la he'íva Esdras capítulo 7, pe versículo 10. Upépe he'i Esdras oprepara va'ekue ikorasõ, oestudia ha okumpli hag̃ua Jehová léi. Hasta ahí nomás, ¿verdad? Así que, pehechápa hermanokuéra, no? Ojapo haguéicha Esdras, japrepara va'erã ñane korasõ. Mba'éicha jajapokuaa upéva? Bueno, iñimportanteterei jasegíramo pe programa de lectura bíblica Conmemoración peguare. Ko programa, bueno, jatopa ñane guía de actividades, la página 10 ha página 11, ha oñepyrũ ko sábado, ¿no? Ko'ẽrõ, ¿no? Sábado 9 de abril ha omohu'ã el día lunes 18 de abril. Che hermanokuéra, ñanemotiempo va'erã jalee hag̃ua cada día pe parte ojeasignáva. Y de provecho ñandéve g̃uarã, no? Así que hagamos este esfuercito. Entonces, hermanos, ko'ág̃a guive ofalta hína tan solo siete días, ¿no? Pe conmemoración-rã. Ha ahí mokõi asignación ñandéve g̃uarã. Primero, jarrecibi porã va'erã ñane invitado-kuéra, ¿no? Ohechaukaháicha Romanos 15, 7. Ha segundo, ko'ẽrõ guive ikatu japrepara ñane korasõ pe programa lectura bíblica rupive. Jajapóramo péicha, bueno, ñakumplíramo ko'ã mba'e, Og̃uahẽvo upe día, el 15 de abril, ñaiméta listo, preparado, ikatu hag̃ua jaagradese Jehová ha Jesúspe la ojapóva hikuái ñanderehehápe. Aguyje hermano Sergio, ko parte ajépa ko recordatorio iporãiterei ha ou porãta oréve romoĩramo en práctica. Ko'ág̃a jahasáta pe otra parte, estudio bíblico congregación pegua, ko este día jajapóta repaso, resumen, oĩhápe hína ajépa umi entendimiento pyahu, anteriormente mba'éichapa oñentende va'ekue ha ko'ág̃a mba'éichapa ñantende va'erã. Ha péva oĩ a cargo del hermano Francisco Fernández. Bueno. Ajépa opa potaitéma pe libro ñahesa'ỹijóva hína. Ko'ág̃a jarrepasáta ko'ã mba'e iñimportantetéva ñantende porã va'erã. Ñane hermano Miguel oleéta ñandéve hína ko parte, ohecha jajapo hag̃ua ko repaso'i. Es, bueno, pero como la leí. La ne micrófono che angirũ. Eh, bueno. Mba'épa orrepresenta umi cuatro tova orekóva umi keruvín? Mba'épa oñentendéra va'ekue ymave ha mba'épa oñentende va'erã ko'ág̃a? Eh, hermano Miguel, ikatúiko elee ñande umi mbohapy párrafo oñepyrũrã? Sí. Upépe he'i, Ymave noñentendéi va'ekue umi cuatro orekóva umi keruvín orrepresentáva káda uno umi cuatro kualida iñimportantevéva orekóva Jehová. Entendimiento pyahu. Umi cuatro orekóva umi keruvín orrepresentáramo jepe káda uno umi cuatro kualida iñimportantevéva orekóva Jehová. Ñamañávo hesekuéra peteĩramoguáicha, orrepresenta hína kompletoite umi kualida Jehová orekóva avei umi keruvín rovakuéra ohechauka ñandéve mba'eichaitépa tuicha ha ipoderóso Jehová. Mba'érepa oñekambia la Bíbliape? Pe número cuatro ojepuru jepi oñerrepresenta hag̃ua peteĩ mba'e ikomplétova térã orekopaitéva o upéicharõ ojehecháramo ojehechárõ umi cuatro tova peteĩramoguáicha. Jahechakuaa umíva orrepresentaha ndaha'éi hína cuatro kualidánte, síno omopyendáva Jehová personalida ijojaha'ỹva avei jahechakuaa káda keruvín rova orrepresentaha podér, mbarete ha grandésa, upéicharõ jepe ko'ã cuatro mba'e ipoderósova orrepresentáva Jehová kreasión oĩ Jehová tróno guýpe, upéva ojehechauka porã Jehová ha'eha pe Ñandejára ogovernáva opa mba'e. Aguyje, iporãite. Ko'ág̃a jajapomi pe primer porandu. Mba'épa he'ise o mba'épa oñentende va'ekue umi cuatro tova oreko umi querubín? Mba'épa oñentende va'ekue yma? Mba'épa ikatu ja'e chupe? Eh, ñakomentaséramo por Zoom, ikatúramo jahupi ñane mano virtual, porque ndahechapamo'ãi peẽme, Así que ikatúramo jahupi ág̃a ñane mano virtual por Zoom. Jahechami. Eh, hermana Natasha. Oñentende va'ekue que porque umi cuatro tova orrepresenta cada uno umi cuatro cualidad iñimportavéva orekóva Jehová. Ha yo recuerdo cuando era más chica, ¿no? En el libro Acerquémonos a Jehová explicaba justamente estas cuatro cualidades de Jehová, pero eso era lo que se entendía antes. Upeichaite, upéicha oñentende va'ekue. Anteve he'i va'ekue umi cuatro cualidad ha'e umi cuatro tova. Prácticamente, por así decirlo, ñamombykýramo. Pero mba'épa oñentende ko'ág̃a? Mba'épa ikatu ja'e chupe? O mba'épa oñentende va'erã ko'ág̃a? Hermano Javier. Claro, si bien ikatu ja'ekuaa que ko'ã cuatro tova ikatu orrepresenta umi cuatro cualidades Jehová orekóva, ikatu ja'e que ko'ã cuatro ha'e ha'eramoguáicha peteĩnte, o sea pe ojerreferi hína que completoite umi cualidad Jehová orekóva. Aguyje, iporã nde hermano Elvis. Ha avei umi querubín, querubín rovakuéra ohechauka ñandéve mba'eichaitépa tuicha ha ipoderóso Jehová. Upeichaite. Ha jépa ja tuicha la diferencia. Anteve oñeimo'ã va'ekue cuatro mba'énte. Ha ko'ág̃a distintoite. Mba'érepa oñekambia péva? Mba'érepa iñimportantete ra'e oñekambia péva? Eh, hermana Cristina. Porque la Biblia-pe pe número cuatro ojepuru jepe oñerrepresenta hag̃ua peteĩ mba'e ikomplétova, térã orekopaitéva. Entonces, ohecharõ umi cuatro tóva peteĩramoguáicha, he'ise omopyendaha Jehová personalidad maravillosa ha ijojaha'úva. Upeichaite. Ajépa hesakã porãve ñandéve ko'ág̃a jahechakuaáramo ke ko'ã cuatro ejemplo ojepurúva ohechaukaha completoite Jehovápe. Ajépa. Péro jaseguivemína ñahesa'ỹijo pe segundo mba'e ñaaprende va'ekue ko lívro jahesa'ỹijóvape. Mávapepa orrepresenta pe kuimba'e orekóva pe tínta ryru? Ikatúiko jalee upe párte. Ymave oñentende va'ekue peteĩ kuimba'e orekóva peteĩ tínta ryru orrepresenta umi unhído hembýva ko yvy ape ári. Ha'ekuéra opredika ha oporombo'e jave omarka isyvápe térã oiporavo umi oikóvape pe aty guasúpe. Entendimiento pyahu. Jesucristo orrepresenta hína pe kuimba'e orekóva pe tínta ryru, ha'e omarkáta pe aty guasúpe térã ohusgáta chupekuéra ovecháramo pe jehasa asy guasu aja. Mba'érepa oñekambia? Jehová ohejáma Ita'ýra kárgope oporohusga hag̃ua. Según Mateo 25, 31 al 33, Jesús ojapóta pe huísio finál ohusgávo umi héntepe taha'e ovecha térã kavaráramo. Aguyje. Primero, mba'épa oñentende va'ekue kóa ko párrafo? Mba'e, mávapepa orrepresenta pe kuimba'e orekóva pe tínta ryru? Mba'épa oñentende va'ekue anteve? Jahechami, hermana Mimi. Bueno, jahecha que ymave ñantende va'ekue que pe tínta ruvy orrepresenta umi ungido hembývape ko yvy ape ári. Upeichaite. Ha ko'ág̃a? Hermano Sergio. Claro, ko'ág̃a idiferentete, no? Porque Jesucristo, no? Orepresenta pe kuimba'e orekóvape pe, pe tinta ryry, ha'e oreko pe autoridad, no? Omarka, dice pe aty guasu, ha avei dice ojuzga, no? Eh, ovejáramo pe jehasa asu guasu aja. Aguyje. Ha mba'érepa oñekambia péva? Mba. Jahechami, hermana Natalín. Porque he'iháicha Juan 5:22, Jehová ome'ẽ Jesúspe pe autoridad ohusga hag̃ua, no? Ndaha'éi umi ungido la orekóva pe tembiapo oñemarka hag̃ua, sino Jesús. Ha'e oñenkarga ohusgávo umi héntepe taha'e ovecha térã kavaráramo. Upeichaite. Ha moõpa jatopa upéva? Moõpa la Bíbliape jatopa upéva? Ñama'ẽ porãramo, upepete oĩ. Hermana Jerónima. Ha upe ajetopa Mateo 25 del 31 al 33-pe he'ihápe ke ha'e oguerekoha pe autoridad ojapo umíva. Upeichaite. Ha Juánpe avei ohechauka upéicha. Así que umi entendimiento ko'ág̃a ñantende hesakã porãve ñande péicha rupive. Iñimportantete ñahesa'ỹijo porã ko'ã mba'e. Péro jahechamína ko'ág̃a pe mbohapy mba'e ñaaprendeva'ekue ko lívrope. Jahamína pe siguiente parte, che hermano. Ymave oñentende va'ekue o la Samaria ha'éva Israel kapitál, pe ermána majór orrepresenta pe rrelihión katólikape ha Oliva, Jerusalén ha'éva Judá kapitál pe ermána imitãvéva orrepresenta umi protestántepe. Entendimiento pyahu. Ko'ã prostituta noñe'ẽi véima orrepresenta no no o norrepresentái umi religión he'ívape ijehe cristianoha, péro umi mokõi kuña ñanepytyvõ ñantende hag̃ua mba'éichapa Jehová oñeñandu ipuévlo ifiél va'ekue otraisionáramo chupe ha upéicha avei oñeñandu ohechávo umi mba'e ojapóva entéro umi rrelihión fálsa. Mba'érepa oñekambia? La Biblia ndohechaukái Ola ha Olieba orrepresentaha umi rrelihión he'íva ijehe kristianoha. Israel ha Judá ningo ifiél va'ekue Jehovápe hembirekóramo hembirekóramo peteĩ tembireko, péro Jehová núnka ndorekói va'ekue peichagua kompromíso ni umi rrelihión he'ívandi ijehe kristianoha. Avei Ezequiel kapítulo 16 ha 23-pe oñekomparávo Ñandejára puévlope umi prostitútare, oñeme'ẽ chupekuéra esperánsa oĩ porã jeytaha Jehovándi. Péro, umi rrelihión he'íva ijehe kristianoha ha umi ótro oĩva avei la Biblia Babilonia Guasúpe ndorekói peichagua esperánsa. Aguyje iporãite. Ko'ág̃a, orrepresentápa Oholá ha Oholibá umi mokõi prostitúta oñoermánava? Umi rrelihión he'íva ijehe kristianoha, ko'ýte pe rrelihión katólika ha protestánte. Orrepresentápa upéva? Mba'épa oñentende va'ekue yma? Eh, hermana Cristina. No, no representa upéva, no? Porque ko hermanakuéra no representái umi religión he'íva ijehénte eh, cristianoha. Pero umi mokõi kuña ñanepytyvõta, ñanepytyvõva ñantende hag̃ua mba'éichapa Jehová oñeñandu ipuévlo otraisionáramo chupe. Upeichaite. Upéva ha'e pe entendimiento pyahu. Péro mba'e oñentende va'ekue yma? Eh, hermana Débora. Eh, eh. Yma oñepensa va'ekue ke Oholá eh, Samaria ha'e va'ekue pe orrepresenta pe religión católica ha Oholibá orrepresenta pe religión protestante. Upeichaite. Jahecháma pe entendimiento pyahu ha mba'épa oñentende va'ekue yma. Mba'érepa iñimportantete péva kóa ko cambio? Mba'épa iñimportante jaikuaa porã péva, térã hesakã porã ñandéve? Hermana Magdalena. Bueno, ochuka ñandéve que ndaha'éi upéicha, porque he'i que, que la Biblia oexplica porã ñandéve que Ohola, Ohola ha Oliva orrepresenta umi religión he'ívape eh, orrepresentaha umi cristiano eh, he'ívape ijehe ha cristianoha, no? Israel ha Judá ningo ifiel va'ekue Jehovápe hembirekóramo tiempo rire. Pero Jehová nunca ndorekói va'ekue peichagua compromiso umi religión ha'e he'íva ijehe cristianoha. Entonces oexplica porã ñandéve que Ñandejára pueblo umi umi prostituta-re ome'ẽ chupekuéra esperanza, pero he'i que umi cristiano-pe nome'ẽi ninguna esperanza, sino que umi umi eh, umi religión he'íva ijehe cristianoha eh, ndorekói esperanza, pero sí este eh, umi prostituta oñe'ẽva reheva que ha'e ipueblo o hembireko. Aguyje. Mba'épa ñane omyesakã ñandéve péva en sentido práctico ñandéve ko'ág̃a? Mba'épa ikatu ja'e chupe? Mba'e, mba'épa ñamyesakã hese, omyesakã ñandéve? Ñantende porã upéva, no? Jahechami. Jahechami. Jahecha, jahecha, jahechaka porãve hag̃ua ñandéve péva. Tanto ko'ã mokõi oñohermana, no representáis, cierto? Umi religión eh, he'ívape ijehe ha'ekuéra cristianoha. Pero ohechauka ñandéve que jajavýramo jepe, Jehová si bien oñeñandu vai jajavýramo, pero ikatu jarekoha peteĩ esperanza. Sin embargo, umi religión he'íva hese ijehe cristianoha ndoguerekói. Upéva directito, pocas palabras. Pero jaseguimína ko otro mba'e iñimportantetéva. Orrepresentápa Jerusalén umi religión he'ívape ijehe cristianoha? Mba'épa oiméne he'i ra'e pe libro upévare? Ñaleemína ko parte ikatúramo. Ymave oñentende va'ekue Jerusalén apóstata orrepresentaha umi rrelihión he'íva ijehe kristianoha. Ha upéicha rupi oñehundíta avei hikuái Jerusalén oñehundi haguéicha. Entendimiénto pyahu. Umi mba'e vai ojapo va'ekue Jerusalén apóstata umíva apytépe oadora ta'anga ha ikorruptoiterei hikuái katuete ñanemomandu'a umi mba'e ojejapóvare umi rrelihión he'íva ijehe kristianoha. Péro la Biblia nde'íri Jerusalén orrepresentaha chupekuéra. Mba'érepa oñekambia? La Biblia ndohechaukái Jerusalén orrepresentaha umi rrelihión he'ívape ijehe kristianoha. Umíva ningo núnka noadorái va'ekue Jehovápe, ha'e oipotaháicha. Jerusalén ojapo haguéicha ha Jehová operdonáramo jepe Jerusalénpe peteĩ tiémpore, umi rrelihión he'ive ijehe kristianoha ndorekói peichagua esperánsa. Aguyje, iporãitei nde lectura che hermano. Gracias mante. Orrepresentápa upéicharamo Jerusalén umi religión he'ívape ijehe cristianoha? Mba'épa oñentende va'ekue yma? O anteve? Hermana Luisa? Bueno, yma oñentende va'ekue Jerusalén apóstata orrepresentaha umi religión he'ívape ijehe cristianoha, ha upéicha rupi oñehundíta avei hikuái Jerusalén oñehundi haguéicha. Sí, upéva oñentende va'ekue yma. Ha ko'ág̃a? Hermana Sabrina. Sí, oñekambia ajépa, porque si bien es cierto que umi mba'e vai ojapóva ko'ág̃a umi religión he'íva ijehe cristianoha, ñanemomandu'a umi mba'e ojapova'ekue la Jerusalén antigua, no? Porque oapostatava'ekue, oadorava'ekue ta'anga, icorrupto, icierto upéva, no? Pero la Biblia nde'íri directamente que orrepresenta, que Jerusalén orrepresenta la religión falsa. Upeichaite. Directoite. Mba'érepa iñimportantete kóa ko cambio? Mba'e mba'épa ikatu ja'e chupe? Mba'érepa tu, tu, tekotevẽ ra'e oñekambia? Mba'érepa upéva? Hermana Jerónima? Porque ha'ekuéra ajépa oñekomenta haguéicha o oreko otro dios, ndoadorái Jehovápe oipotaháicha Jehová. Ha ko tiémpope upéicha avei, ha'ekuéra he'i ijehekuéra cristianoha, péro ndojapói la Jehová he'íva, entonces upéicha rupi ndoadorái Jehovápe hikuái. Aguyje, mba'éma ikatu ja'e hese? Mba'épa jahechakuaa ra'e pe rekuádrope? Hermana Natalín. Importante avei porque yma Jehová operdonávo eh, Jerusalénpe, no? Ojavýramo jepe Jehová operdonávo, pero sin embargo ko'ág̃a eh, umi religión he'íva ijehe cristianoha ndorekói peichagua esperanza porque ndorekói ndoguerekói pe perdón de Jehová. Upeichaite. Ajépa upéva ore ñantende porã, ñañeha'ã ñantende porã ko'ã mba'e ipyahúva. Mba'érepa? Iñimportante, porque nañantende porãiramo ñambo'e vaíta. Sin embargo, ñantende porãramo ñambo'e porãta. Es así. Upévare, ñañeha'ãkena ñahesa'ỹijo porã ko'ã mba'e. Ha ñañeha'ã jarrepasa cada tanto. Mba'érepa? Iñimportanteterei. Oikéramo ñane, ñane korasõme, katuete ñambo'e porãta ñande rapichakuérape. Mba'érepa? Porque Jehová réra oĩ hína en juego, ajépa. Ha jajapóramo péicha, katuete jaadora porãta chupe. Aguyje hermano Francisco ko pártere, iporãiterei avei ajépa. Ha iñimportante jarrepasa ko'ã entendimiento pyahu ajépa, ikatu hag̃uáicha ñaime umi Jehová organización ombo'eháicha ko'ág̃a. Anteriormente oñentende amóicha ha ko'ág̃a ha péicha va'erã he'i ñandéve ajépa. Aguyje mante. Ko este día ñaaprende heta mba'e ko reunión rupive ha ñaneipytyvõ ajépa siempre eh, ya ñamba'apo hag̃ua ñande cualidad-pe, por ejemplo, mba'épa jajapo va'erã ñane eh, amigokuéra rehehápe, hasta inclusive omoñovi peteĩ porandu he'íva, por ejemplo, mávarepa reñamigase congregación-pe? Ajépa capaz enterovéva, pero no es así. David ha Jonatán, ha'ekuéra ha'e va'ekue amigo estrecho, orekóva peteĩ amistad estrecho. Entonces no es que jadeprecia ñande hermanokuérape, sino simplemente oĩ hermano ha'etévaicha oñontende porãitereíva ha ifacilve chupekuéra ifiel hag̃ua ojupe. Ajépa. Oĩ voi, por ejemplo, pe ome'ẽva nde consejo, nde he'i vaivéramo jepe nde nde acepta. Mba'ére? Porque nde considera chupe ha'eha ne amigo. Entonces, pe porandu he'íva ápe, mávarepa nde reñamigase congregación-pe? Seguramente jahekáta upéi, ajépa. Eh, pe oroku'i jahechákuri mba'éichapa ajépa David, jepe ha'e peteĩ rey poderoso, oĩ avei en aprieto. Ha oautuákuri peteĩ persona ita'ývaicha. Ha ohechauka avei ñande mba'éichapa umi arandu ha umi anciano-kuéra ikatu ñaneipytyvõ avei congregación-pe ñatoma hag̃ua buenas decisiones. Ha jahecha mba'éichapa jajapo va'erã ajépa pe conmemoración pogue, conmemoración rire, ha mba'éichapa ikatu ñamyesakã umi situación ikatu oñepresenta ajépa. Así que Jehová ñanembo'e porãiterei. Pe jaiko cristiano teéicha, jahecha por ejemplo umi redes sociales, mba'éicha ikatu ho'u ñande ñane tiempo, ha umícha ajépa. Ha ñande superintendente de servicio, ñanemokyre'ỹ avei jarrecibi porã hag̃ua umi ñane invitado-pe, ajépa. Ha por último, jahecha que ko resumen-pe, umi mba'e anteriormente oñentende va'ekue otro hendáicha ha ko'ág̃a ojekorregi, ha péva ñaneipytyvõta avei ajépa jajactualiza hag̃ua. Ko'ág̃a jaguereko un par de anuncio ojeleétava hermano-kuéra, ha aleéta ñandéve che. He'i para las congregaciones, primero, campaña de invitación al discurso especial y a la conmemoración. Si es necesario, las invitaciones pueden imprimirse desde jw.org. Así que si no lo tenemos, podemos imprimirlo. Segundo, Asamblea Regional del 2022. A medida que se acerca el fin de este, de este sistema, la escalada de odio, violencia y guerra hace que la vida sea más complicada, aún así podemos experimentar paz y tranquilidad como en el pueblo de Dios que somos. Por ello, qué apropiado es que la Asamblea Regional de este año se titule Busquen la paz. Confiamos en que este oportuno programa espiritual nos unirá todavía más como hermano y nos ayudará a soportar las dificultades. Tercero, como se anunció anteriormente, los preparativos para el programa de la Asamblea Regional serán parecidos a los de los dos últimos años. En el programa, grabado participarán los miembros del cuerpo gobernante y sus ayudantes que presentarán los programas mensuales de JW Broadcasting. Se publicará en 6 sesiones en JW Broadcasting durante los meses de julio y agosto. Muchos la verán de su casa siguiendo el calendario que le proporcionarán los ancianos. Si bien es comprensible que por circunstancias familiares u otros motivos, algunos publicadores considerarán necesario verla en otro momento. Esta decisión se deja al buen juicio de cada cabeza de familia. Cuarto, análisis de disfrute de la vida en el estudio bíblico de la congregación. A partir de la semana del 25 de abril de 2022, analizaremos el libro Disfrute de la vida en el estudio bíblico de la congregación. Esto nos ayudará a familiarizarnos con los métodos didácticos que se emplearán en esta publicación y desarrollará nuestro aprecio por las importantes verdades bíblicas. Quinto, los animamos a prepararse bien toda la semana, busquen los textos, en especial lo que van acompañados de la palabra lea. Fíjese en los videos y en las bonitas láminas que están diseñadas con fines didácticos. Piensen en cómo usar la información para llegar al corazón de un estudiante de la Biblia. De ser posible, participen todas las semanas. Y por último, trabajaremos de forma segura. Perdón, trabajemos de forma segura. Normas para la construcción y el mantenimiento teocrático. DS 82. Nos complace informarle que pronto estará disponible una versión revisada de Trabajemos de forma segura. Si participan en proyectos de construcción, incluidos los de su Salón del Reino, léanla detenidamente. Pueden pedir un ejemplar a los ancianos, a los hermanos que coordinan las labores de construcción. Así que, hermanos, desde ahora vamos a tener una introducción que nos va a ayudar para poder hacer la manera como Jehová quiere, ¿sí? Ya sea en nuestro salón o si vamos a trabajar en la sociedad, en el mantenimiento, salón de asamblea, vamos a seguir protocolos. Jehová no quiere que su siervo ponga en riesgo su vida. Es sagrado. Bueno, es el último. Y la semana que viene no vamos a tener las reuniones, no está programado porque es la conmemoración. Así que lo vamos a estar esperando a todos, a los hermanos, y a los que no pueden, pueden a través de plataforma virtual, ya sea Zoom o YouTube rupive. Así que ñamohu'ãta ko este ñande aty hermano-kuéra, ha enterove umi hermano ñanderecha avei pe plataforma virtual rupive, ñamohu'ãta ñande aty japurahéita pe cántico 95, ñande rape hesakãve, basado en Proverbio 4:18. Pe cántico rire, jajuréta ñande hermano Sergio, omohu'ã hag̃ua ñande ñembo'e rupive. Ore Ru Jehová, yvágape reiméva, roñakãity ne renondépe ko pyhare, roagradece hag̃ua ndéve heta mba'e reme'ẽva oréve ko este día, principalmente ore rekovére ha avei reme'ẽ oréve la fuerza rojapo hag̃ua cada una de nuestras cosas en este día, Jehová. Avei roagradecerei ko oportunidad, ko privilegio roguerekóva ko oportunidad, ko momento-pe, ikatu roñembyaty ore hermano-kuérandi, nde rógape, Jehová. Ha péva ha'e peteĩ privilegio oréve g̃uarã. Roime agradecido ndéve, Jehová, ko, ko oportunidad roguerekóva. Avei Jehová roagradece ko aty roguerekóva ko este día, entero mba'e rohendúva. Upévare rojerure ndéve siempre nde Espíritu Santo. Ikatu haguáicha rograva ore akãme ha ore korasõme. Entero mba'e rohendúva ko este día, ha péicha ikatu romoĩ en práctica ore rekovépe. Siempre Jehová oremandu'a ore hermanokuéra oĩ ohasáva heta mba'e ijetu'uetereíva. Alguno ore hermano oĩ preso ifiel rupi, otro operde peteĩ ohayhúva. Alguno ohasa hína alguna situación difícil, oñekebrantáva chupekuéra, oñedeprimíva. Oĩ algunos de nuestros hermanos que tuvieron que quedarse en su hogar para recuperarse, Jehová. Nde rentende porã chupekuéra, upévare Jehová eipytyvõmína chupekuéra, eme'ẽmína hikuái nde espíritu oaguanta hag̃ua, ha péicha avei osegíta infiel ndéve g̃uarã. Entéro mba'e Jehová siémpre roagradese ha rojerure ndéve, nde Ra'y Jesús sakrifísio rupive ha ro'e ndéve taupéicha.